Kekéné, suba kekéné, kekéné. Asané cang jani iki nyang ngigel drama. Kéné potong cang ngigel drama, terus celeng betek cang kéné. Jatiné ya. Tapi sedurung lantur ya, Om Swastiastu. Swastiastu, Ibu. Swastiastu. Swastiastu. Aduh, demen ati ngaturang ayah niki malih dong. Ini luar biasa. Berat kadén tiang sing ada nak mabalih kal jani. Ternyata ramé antusias luar biasa. Ini kan mara pesu kan tiang tuh Déwa Ratu. Begosip tiang kén ibu-ibu ah. Kéngkén di kadén no. Makerah kan ibu-ibu dauh né ngetarang tiang. Wak, wak, boleh wak, né pesuné luh apa muani? Pesaut ibu né dangin wak, sing wani bénjong ke bénjong. Ini sakit hati dari pragina. Dia aja bénjong orang dia. Mara macelep kén tiang ini sing bang, kén sampah né. Srét, kata misi duta Gianyar, kata dia. Stop, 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 Bu, stop, kata. Dua nang kacau, dua nang. Ampura Bu nggih, bénjong dilarang masuk, kata dia. Apa ya kadén? Ampura Bapak, yang istri cewek. Coba cek, pasti wék. Jadi cewek, dengan ini semangat cantik. Coba cek, pasti bukating. Aduh, sing kéngkén, sira temuning. Dah macam-macam ajak nak bénjong ah. Ah, macam-macam ya nah. Né kéné-kéné satus tiban cepok lekan. Apa ngawin nang kéto? Oh. Yén sing nawang Ida Sang Hyang Widi. Sang Hyang Widi Wasa praragan lanang ten. Praragan istri ten. Huh, cang Sang Hyang Widi. Yén ada bani. Yén ada bani. Aduh. Déwa Ratu, luar biasa antusias, tapi malih panitia sané nyanggra tiang mriki, to. Maretung kata tiang mriki bersambut, terus niki tempat berias di bawah. Macelep tiang ka tongos mabayas, pih Déwa Ratu. Satu pragina telung gelas maan kopi, telung gelas maan téh. Konén teka jaja kotak, teka nasi kotak, teka pejati, teka rokok, teka minum mungkin apa. Besigap-sigap konyang niki panitia, ai. Ungkul tiang sibuk mabayas, konén bakat amai ngaji sedeng. Yang jadi layang apa, tas. Ibu, bangun dah, Bu. Ampun yang tadi, Bu. Kan makta wédang. Aduh, demen ati mabalih sareng Ibu Gubernur. Yén kéné undangné gedé asal di mana amplop. Aduh. Yang penting masyarakat sami terhibur, biar tiang kudiang, biar tiang orang bénjong sing kéngkén. Ya pén tiang bénjong, yén sing tiang nglestariang budaya nyén buin. Saja sing kéngkén kadang tiang sing dadi nak wani memerankan to, sing dadi, sing kéngkén. Yén, oh, kadén onyang nak lokal nak igel arja. Kalau onyang igel drama. Ikan-ikan ini mesebak hati. Pidan kéngkéné nu kadén cang ai. Bang cang dong pancing, ke kulit korek jemak. Ini benar-benar pidan mémén cang pelih pidan. Tugas tiang 6 bulan. Kucit buang ngono kulit. Ini benar-benar. Kén beliné niki ngisiang apa pink, baju pink niki. Mara cocok dados tunangan tiang. Apa ngawinang kéto? Patuh potong. Ada konten spesial untuk kamu, sayang. Canang geten maraga manggis meli salak di Bedulu. Saja beli sitang cara linggis, sakéwala bawak bécéng si bulu. Aduh, yén kanti tiang juang kén beli, makuus bumi Bali, eh. Kanti tiang idih kén beli to lén panak tiang. Penyu panak. Aduh, kéné suba demen ati. Ya, dekat wani, Bu. Amin Allah titiang. Ari sukata titiang dados wang jero riki. Sa ibu kena diluh jadi. Aduh, kawéntenan titiang mangkin niki ternyata. Iringan lantas niki Dwagung Istri titiang, ha? Ring Puri Manik Banyu. Dwagung Istri titiang niki nak berapa rai? Sané alit dan tuh Déwa Ratu cekek sing kodak-kodak tuang. Ni bebensik. Wok ni. Malam botol ini. Ni bebos yang ini, nah. Baik mekilet. Cek dia cara apa yo di apa ni? Ampura niki, tunangan titiang semeton tiang makasami, nak wénten modal, ndone nami. Asalné wénten calonarang, ndone nggih. Pak, bisa ada calonarang, ndone nene. Bisa kurang atur segan gedé. Bucet butuhannya bisa lem, ayo. Amah, amah, jangan kakek, amah. Bucet butuhan, paling bodoh. Ayo, ini beli. Tapi dia mawen kan? Mabaos kénten. Dia mabaos. Eh, ngabet nih, nyuklang, bungut nih. Nah, sing dadi bahasa kasar. Ini pelih pengertian sebenarnya. Itu sing maksudnya kita. Dadi memunyi kasar, walau pang sesuai dengan sikon, situasi dan kondisi. Dija patut anggon, dija sing. Yén mabasang gedeg, ya kan, patut cang ibu kai sing kéngkén. Jadi bungut nih, alus ini gitu. Ya, yang kéngkén kagéhan bisa bahasa alus yang ada. Sugra mangkin awak titiang Ratu, Dwagung Istri ring Palungguh Cakra Déwa. Oh, bisa aja bahasa alus, bahasa kasar, ai cicing gitu. Lem, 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 bungutnya lem. Pada amore, munyi kasar-kasar, pada di penyeruan. Ini yang ngaku dia. Dan nanti dia ngawin kénten. Kadang pasang dia. Apa kan pedagang? Kadang pasang dia. Gajah nih, sing man. Tahu kan? Para pedal, kalau mau déwa. Hah? Mau kisi-kisi, bukan? Ini. Dia mau pada surat ini. Dong orang-orang mémé dia jadi dia nu ngalih gaé dia. Siapa dia? Ini dari penyeruan. Yang orang-orang gitu. Oh, ibu, oh. niki tatas tau, tatas uning kan kénten nah. Perkenalkan diri dumun. Sing perlu, sing, sing. Ya, maksudnya pang ngerti. Gék Teflon. Pang uning sejarah nih. Adi tiang bisa madan Gék Teflon. Nah. Yén teflon nika kan bunder. Melengis yén nak luh nika kan. Angon-angon ngaé taluh dadar doang. Yén sing tek Dua Agung Istri pecah cuing pek. Kan awak saya ngaé taluh dadar. Inggih, dan kénten maksud tiangé filosofinya. Teflon. Teflon, yén teflon kan bulat melengis. Yén nak luh kan mukanya bulat glowing melengis. Glowing. Yén tiang lén bulat glowing tapi ada katik nih. Itu madan teflon. Teflon. Yén to kan katikné dadi angon moréng. Ah, siap. Tiang kan mategul. Ajak madu pulas. Aduh, Dua Agung Istri. Apa? Apa nawang tiang dumun mriki nak dumun ah. Ini main dagang deh. Sing. Bas jengah, bas jengah jangan turun ayah anggal tinggal ini. Saat ada di boda di liku. Aduh, Dua Agung Istri. Iya. Tapi nawang titiang éling. Kalau mau kau lewat ya. Akéh kedua bisa. Iya dong, ngalih gaé. Iya. Ngalih gaé pang mantis kerjaan. Iya. Gampang. Gampang tapi sing uang ide. Oke, dan. Jadi kéné cara banyak calon lah, terus gitu. Iya. Pang kerjaan ngalih gaé. Iya. Segala yadnya pasti ada kesenian. Oke, dan. Ini sampai ke drama gong banyak dan ngomongin lu ngomong paling. Ampun mudah ini. Drama gong iki duta janyana kan jam 5.30. Ini niki ampun mudah, bocah muni mau balik. Dia mau balik jadi ingat upahnya. Pas, pas. Nah, jadi ini caranya, pang lah bener kegiatan. Pang produktif, pang saya ngomongin ngajak seni budaya. Iya, Bu Geta. Jadi sebagai generasi harus pang bisa nular. Geta. Pang punapi maksud? Saatnya saya menduplikasi sekarang. Oh, Geta. Jadi jangan kéné ya. Apa deh kayaknya? Kéné carané. Lah, né kan barong luh bado. Topéng luh bado. Ini sih. Apa? Arjo gaé. Arjo. Arjo gaé. Pang, heeh, ini pang bisa. Nggih. Tiang, atu dados mémén tiang ceritané. Oh, kan mémén tiang walé, ah. Mémén tiang walé, ah. Orang tiang, atu dados mémén tiang ceritané mula saja, nah. Tiang dadi mémén nih. Atu dados mémén tiang. Yang diajak tuh ada anu mémén. Limur. Oh, limur. Atu dados limur. Men, Nyai. Tiang dados diraine. Tiang panak nih, panak nih. Panak diraine. Jabo nih, jabo. Jabo jangan lupa aku istri ya. Dalam hal ini latihan. Latihan ceritané. Nah, begitu. Jadi desa malu. Desa malu. Nah, begitu. Kalau mayas, iya, mayas tuh. Ada kayaknya apa jaduk gitu kamu anak. Iya, tapi nak atu nak kena cerita. Orang itu. Iya, tapi nak atu ceritané dados pengepul nyuh. Saudagar nyuh. Saudagar nyuh. Yang orang mémé, dados saudagar nyuh. Dalam ceritané. Dalam ceritané. Sudah sama. Sudah sama. Yang mau bayar. Nah, betul kan dengan dia. Yang dirai. Nih. Gambar, gambar. Munyi manis bakal gogong. Kadang duang keri makta nyuh. Kadang telung truk makta nyuh. Sambil apa magending? Suba makelo tiang kedidian. Hidup sepi, sing ada ngayangin. Sing idang sira. Udah, ada cang ini. Aduh, dia dah salah ini. Kita kadang nak pada aneh suara kayak jadi nak liu nak kalau order. Aduh, Déwa Ratu. Mé. Mai, Mé. Dong sing amat-amat suka yo kaisepan. Mé, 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 mriki nah. Antiang Mémé malu ditu cening ayu. Inggih, durus, durus, pada Mé, mai nah. Mémé nuneng kleng di pempang. Kemudian neng kleng. Mémé. Wéh. Aduh. Wéh. Hah? Bojorin dia. Ampun dia mikir dia palungut kori déwa dados, dados mémén jangan mapayas limbur. Ados kampil lah mun saput. Oh, paling, paling, paling saput. Né lah pada gabahé kajemak ngasih. Né baget, Man. Belum sing ada. Bagedan. Tak sina teh. Aduh. Ada linuh nih. Linuh apa? Ada ngejar nih. Sing ada linuh. Men. Asam urat ada besu. Aduh, ya Allah, cening. Bang kéto ké cening ayu. Dadi anak bajang. Yén dadi ban mémé ngidih. Nggih. Ané sugih amun kurenan. Aduh, tiang tan milih tan, Mé. Nyak sugih, nyak rasa yang penting bagus. Malih sih, tiang. Bagus seandainya, Nyai. Mé. Nganten pit, Nyai. Nggih, Dan. Maklentung kukul, eh. Nggih. Mayang kusuan-kusuan. Hah? Cinta ngan maya. Nah. Doni mikir tresna. Man? Yang penting pipis, Man. Yén suba Nyai sugih di pisaga. Man, mémé tretes-tretes. Sekondén nganu tretes-tretes. Nah, sebenin malu. Eh, suba kéto, Nyi. Eh. Melang naik dari luar boleh biasa aja kéné. Ajak mémé nyi bani-bani. Kéngkén. Da nyi bani kén aku. Kéngkén. Yén sing ada mémé ada nyai. Yén sing ada cang ada nyi. Hah? Mémé bisa ngaé nyi, nyi bisa ngaé mémé. Sing ada cang, ada nyi, kéto. Yén sing ada cang, maan nyi ngigel dini. Hah? Bajak cang nyi ngigel dini, nah. Mak daripada cerot-cereng betek bola di rumah dalam. Nyén ikang mangpis. Hah? terjun. Aduh, aduh, Mé. Eh, bagus, Man, jangan nganggon limur. Adi, ada kénten potong atuh dados limur, dong. Eh, nganggon tampil kéné percis. Né tawang né. Hah? Lela-lela dan belum nyi mata. Nih, ada nyi tadi anggon ngigel kan nih? Hah? Multifungsi. Multifungsi ya? So, udah ngigel kan tadi sudah garnyu. Nggih. Di jalan, di jalan nih. Bagaimana? Langsung ngentang. Langsung ngentang ada rongsok. Oh, langsung ngentang ada rongsok gitu. Yang murah-murah plastik. Ini bangun bang ada. Ini paling murah-murah plastik. Beda. Kan pragina dadi pemulung. Nah, biasa ada nak ngalih ikan, dia memang gaib. Ada nyetan kena sobol, jangka batu, eh. Bodoh. Ini mau digaib. Nah, kan sing kéngkén nak nganggon alih gaé. Bén mani kan ada nak ngupah. Ai bener bondrés. Ai bondrés adané. Drama Pangala, Harjo Pangala, Prembon, Calonarang, bondrés. Ngaé mau kéné manajemen. Manajemen. Adané bondrésé bondrés ménak. Ménak, eh? Méméné ngajak anak. Aduh. Coba, mana lancar keseniané. Ini nawang uliané dadané sini mah dua kali. Nang anteng, motor mah. Uliané. Dia cepet Bunga, www.com, bondrés ménak, dot sugih. Jangan ngaluk kabel. Genit buat. Kénten kenapa dulu, nah? Aduh. Kénten itu, anu santun, nah. Ini celep jadi ini nawang adanya cang dari Perandon. Oh, ayo. Bayam apa? Bukan bayam tadi itu. Tapi nawang titiang Agung Istri. Nak anggon mabobonjang, pakayun gén Ida Dané Ical. Inggih. Yén bo Ida Ical sareng sami sing tawang uluk-uluk adanya. Tapi nawang titiang matur nuwun ring Palungguh Cokor I Déwa Agung Istri. Duh, Bo. Kawéntenan titiang. Kados ring muni titiang ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Kan uling paban tiang mupelek sampun tiang ngiring Cokor. Sing mupelek, uling ngiring Palungguh. Jani. Kénten tiang matur. Ini bening ngelanang gelas. Nggih. Sedadong aé nu kayun gelah liang. Kéwala gelah misi meton aja ya. Inggih, ada yang ijo. Dua Agung Istri Windu Sari. Ah. Yén sakala ada bebaosan kén ngaji. Jani, ijo ada yang ada. Aturan ini Dua Agung Istri. Hah? Yén sapuniki indik galahné biasané nak Dua Agung Istri Windu Sari ring tetangan. Oh. Alih, dia yang dapat itu terus. Aduh, gede sayang, Dewa. Aduh, iya kali. Kemar, kemar. Ah, kemar, kemar. Kemar, kemar. Siki, segar siki, gelem siki. Bungut di segar siki, gelem siki. Nanti, Cuk, nanti. Aku pun napi niki ada sungkan. Sungkan nggih. Aduh, Agung Istri, misalnya bagus, cantik, cakep, sehat. Aduh, aduh, sinampura, bek malih jebos, gua sembrama gong, eh. Hah? Numbas nyenan-nyenan selok uduh. Kan cuma kita simbuh kena ini. Iba ini sulen malu. Aduh, ya. Napi, Mbok Agung? I Déwa duah pengantengan kenah moké. Bang menangkap penyeledi ke Ibu Agung sari sampun. Kéngkén ja ibu sayang aké ibu. Wong itu pasti nyayangi nangan Déwané. Rauh Palungguh. Gunung mantosang dasaranda weruh sira ring weda. Sayuwakti angob titiang ngedon buat kawibawan Palungguh Cokor. Sedangkan kemelahan kebecikan iriki ring jagat. Rasul sangkaning Palungguh Cokor Ida ngamel sané mawastu catur. Paman, inggih titiang Ratu. Misi nyén buka atur, Paman. Ada di gelah pinaka Sang Angleran pamekasné dini di Puri Manik Batu. Kerta ikang jagat, raharja ikang jagat. Nyén ada mirib para panjaké bani lempas kapining titah gelah Paman. Sayuwakti Ratu Agung, sami panjak bakti ring linggih Palungguh Cokor. Punika taler Palungguh Cokor Ida suéca. Yén amunika suécan Palungguh Cokor Déwa, dadi rasa pewayangan Palungguh Cokor Déwa banyak kengéten purun, Ratu. Paman, inggih. Né sing ulian Paman masih ané ngabih linggih gelah dini di puri, Paman. Ratu. Nika gumanti swadarman titiang dados pangabih linggih Palungguh. Ané sanget ngaé ledang kayun gelah buka jani. Sing ulian putran gelah buka ajak dadua. I Cening Ratna Banyu kéto masih I Cening Bindu Sari. Suba lantas pada-pada kelih nyak adung masemeton. Mbokné sayang kapining adin, kéto masih adin bakti kapining mbok. Waduh, nika gumanti pangantin Sang Guru Teguh. Duh, titiang. Kadi titiang ring jaba. Sida ingat paman. Sida adung yang menyambung yang kita titiang ring Dados nadak sara matios kata wedanan Palungguh Cokor. Tapi minab bénten ring susut ring kayun Palungguh Cokor. Sayang baos. Paman. Mirib Paman nu inget. Duk 20 tiban ané suba nyuba. Disubané purin gelah dini katibén bencana. Rakan gelah I Beli Agung séda sangkaning sungkan mahan. Kéto masih rabin gelah I Agung séda sangkaning katibén tawa. Ané sanget ngaé sungsut kayun gelah punika jani, Paman. Sing ja ada lén ipén gelah I Mbok Agung. Kéto masih I Cening Bagus. Ring dija kantin jani Paman, apa kéto urip? Waduh. Lawa-lawa nungai. Lila-lila ya. Dumadak, dumadak suéca Ida Sang Parama Kawi. Ida Hyang kantun nyeneng kantos mangkin. Indayang, lila-lila ya. Mogi-mogi nika atur pamanik. Ning. Ya, Ning. Paman. Oh. Paman. Ganteng aja dia. Ganteng aja gitu. Ganteng. Rambutné ikal-ikal, kliwir-kliwir, kedip-kedip tuh. Oh. Aduh. Awak, awak yang luar. Man? Nika cihnan, wibawan Ida Anaké Lingsir. Ning, ya sih kéné. Apa dah? Jani di nu tes ragané kan nu dadak né. Di musuh belum tuh. Bisa cari kambing curang. Ketaprak, ketepek, ketaprak, ketepek. Dia nak tuang aja. Sing nyak cara ajin ini. Ajin yang anak anteng mula seneng. Pada anak tuh. Matirta yatra, pura-pura sangkayang. Saja. Aji kadang boleh matumit di Gua Lawang, ya? Oh, aman kadang. No, jadi ingat. Di Gua Lawang. Sing mah, Paman. Ini ciri lelawan dekat di cangkang. Ah. Nah, mula joh lén ngajak Adin. Ada, Sa. Yén Adin di Déwa lén. Nah, nah. Alep. Bening. Jegég. Celing. Nija aji maduasa. Wih, maduasa. Pangan purnama nemu Kajeng Kliwon. Wih. Nemu Kanjeng Renteng. Kéné dados nih. Alep. Iya. Ipun di Déwa san itu. Jadi Déwa lé. Napi gaya aji dia? Jadi Déwa, yén inget-inget ngaji, yén dibat-bat apa ijo? Bener, kéné. Kalau mau payas, mau kapeng-kapeng, orang ngetalo lu misi selepan. Déwa, uling potongan Déwa nih. Iya. Aji satu. Kéwala sayang aji. Ajak I Déwa, buka ajak dadua, sing taén. Né lebih adin I Déwa lebih patuh. Bener, Aji. Nak nyuh ijang wastané kan wénten, wénten lantang, wénten bunton, wénten lekosan, kan. Napi wénten rahab? Bos. Sané mangkin sampun wénten Ida Hyang ring ajeng Palungguh Cokor. Napi dados undang baos nika? Tiang. Nih. Lagi shopping. Ah. Di Déwa kadén masesai shopping. Man, iya. Ane kéné. Di Déwa kadén suba nawang ajak dadua. Nggih. Aji ngelah ditu tegalan linggah ditu di Telaga Bengek. Nggih. Mapan jani rerainan tumpek utuh, tumpek mamacang sakéto. Nggih. Kemu jani Déwa jani. Upakarin sawa taru aji ditu. Makejang taru madan. Gumanti wantah swadarma titiang pinaka putra aji. Jagi ngukuh ayu sanané tek-tekan sané kadué-dué ring keluarga aji. Jeroan, bantané kélong aja. Kayak bantané. Permisi kéné, apa ada sasab, ini kata sasab sampun, toya pengentasan sampun. Jang, dong oleh toya pengentas, tas bedak nih. Sing, pengentasan, sampun, ketapuk sampun. Aji, yén sampun limbak kemawon duaning doh punika tegalané. Lunga yén sarengin titiang malih bos punika, Aji. Titiang istri-istri, istri sareng bapak. Pecah mana titiang, Aji. I Déwa majalan malu, bénjang Aji kepetut majalan I Déwa. Paman. Jalan, Déwa. Mapan bukan gelah istri-istri, buka ajak lagu. Masih gede bencana, jalan tuh. Ada jalan. Terus, terus jalan. Yé, coba sana lagi ya. Semangat kena sanaling sap. Wih. Wih. Waduh. Saking makeloné mamarekan dini di Benawa Ratna. Wih. Angob ngantenang. Ternyata liu masyarakat pencinta drama gong luar biasa. Sing pocol i déwék mamarekan dini di Benawa Ratna. Kotang asa tiban mamarekan umur mara 37. Ih, uling nu dadi Betara Hyang Guru ba mamarekan dini. Belinganga dini ke mémén itu. Wih, tapi semangat luar biasa. Seni harus ajeg dengan jagat kertih, pang nyidang ajeg masyarakat malih cintai seni budaya Bali. Wah, demen aja. Oh, ini, Bu. Wih. Badir adan tiang ini. Jangan ketawa. 6 bulan motonan tuh. Badir, ba bakalan dir direktur, calon direktur. Wih, Badir. Nggih. Prinsip hidup adalah menjunjung tinggi yang namanya pluralisme, tidak memandang status sosial dan dari mana pun berada, kita harus tetap cinta satu sama lain. Gitu. Makanya maan ngalih cewek, ngalih cewek ke Jawa. Karena cinta ajak masyarakat Nusantara, ke Jawa ngalih cewek. Tapi berpikir, bahasa Jawa sing ngerti. Kat di Jawa nganggur, takonanga ajak bapané. Eh, batung dacin dulu. Isi batung dacin. Dan orang ker materi benyep. Kat di Jawa takonanga pakai bahasa Jawa tiang sing ngerti. Napi takonanga kat di Jawa takona ajak bapané. Sampean saking ndi, Mas? Berpikir otak. Amen di Bali sampean itu kan digantung-gantung di penjor. Mohon maaf, Pak, saya ke sini ngapelin anaknya Bapak, saya tidak jualan sampean ke kita. Oh, ternyata sampean artinya kamu. Oh, lén artin bahasa ini. Oh, saya dari Gianyar, Pak. Asli Gianyar, besar di Denpasar, kuliah di Buleleng, ngekos di Jembrana. Oh, silakan masuk, gitu. Bahasa Indonesia ngerti, mara macelep takonanga kén bapané, bahasa Jawa. Wis mangan, Mas. Berpikir otak. Amen bahasa Bali mangan kan tajam artinya. Mara jenengé jelék kéné kadén teroris ngaba senjata tajam. Mohon maaf, Pak. Saya ke sini ngapelin anaknya Bapak baik-baik. Saya tidak bawa senjata tajam. Yang saya bawa benda tumpul, Pak. Panggul réong, nak sun melajah magamel, kemu nganggur gitu. Panggul réong, jangan, jangan, jangan kesalah paham. Oh, ternyata mangan artinya makan. Datanglah makanan. Ces, datang makanan, makanlah. Karena kita menghormati makanan, kita harus makan. Makan, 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 habis makanannya, ditanya sama bapaknya, "Wis kenyang, Mas?" Béh, adi polos bapakné. Kan deket kenyang takonan. "Oh, iya, Pak, karena kenyang dah saya ke sini," kakek. Mara kéto sangsut tuh bibih. Wih, ternyata itulah berbeda bahasa, tetapi apa namanya, kita harus mengerti. Bahasa itu berbagai macam. Ada bahasa tulisan, bahasa lisan. Maka itu jangan pernah terprovokasi oleh bahasa-bahasa yang miring. Marilah kita tetap mengerti dengan yang namanya situasi. Harus gitu. Jujur manten, iraga dadi nak Bali, gumi cenik. Gumi yang kecil ini mari kita tetap jaga yang namanya persatuan, karena iraga adalah Tat Twam Asi. Kita adalah saudara, kamu adalah aku, aku adalah kamu. Maka itu kita junjung tinggi yang namanya persaudaraan. Jagat Kerthi pasti terwujud, kan gitu. Yang nak menyama, ajak menyama, ajak dadua. Tiang Badir, nyamané I Badar. Cuk ada I Badar. Hah? Hah? Adi Déwa Hyang angkat dadah nih. Dia orang sih. Aduh, sing bani cang ada penyu mai. Ada penyu. Cang sing bani. Aduh, biin mai penyu no. Cang sing bani. Ngoyong, ngoyong. Biin mai penyu. Cang sing bani kén penyu. Duh, cang orang ci penyu. Oh, cang sing orang ci, cang nak jejak kén penyu ci mau. Nang udah ci makaut. Ci penyu ci. Orang penyu. No, ada ngeling. Siap, ci. Ngeling. Cang orang ci penyu. Mara kedék jani ngeling. Eh, biasané amen nak ngeling. Nah, penyingakné pesu yéh. Kemudian cang. Ini udah bungut pesu yéh. Cang orang ci penyu. Men sing penyu engkén. Cang nak sing penyu. Apa? Cang nak caruk céléng. Oh, nya. Nya. Céléng berkepala penyu. Céléng berkepala penyu gitu, Beci. Ah, cik itu potongan cipir, aduh, cara Vespa. Vespa. Yé, yén Vespa kan memang digandrungi. Oh. Bodi gedé, mesin gedé, ada besik cenik. Apa nih? Knalpotné cenik. Knalpot kan si maling. Eh, tapi céléng kan maksud ci cara céléng? Iya, céléng tuh nak ada artiné. Apa céléng? Céléng. Céléng. Cekatan, elegan, lemuk, égolané. Oh, itu mara ci ngartiang. Apa orang ci? Apa, apa? Céléng. Céléng. Oh. Cekatan. Elegan, lemuk, égolané. Itu mara artiang ci kan. Men cara ci kan? Céléng. Céléng. Co. Co. Cenik. Cenik. Léng. Lengeh. Céléng, eh? Cenik lengeh-lengehan. Eh. Céléng cenik lengeh-lengeh jeneng. Léng cang ci adan ci kan Badar. Yé. Badir dong. Badir apa? Ba bakalan dir direktur. Calon direktur nomor 2 berarti. Nomor 2, ci. Béh. Eh, cang nak Badar nak ada masih artiné. Apa Badar? Badar. Ba. Ba, bagus. Dar. Dar, Darma. Béh, bagus. Asal mau bagus gak Darma cang lah. Béh, bagus Darma ci uluk-uluk timpal ke ci sai. Béh, bagus Darma tuh. Ini biasa anak tidur bibihné, ini bedén bibih. Tuh. Nek orang ci bibih. Ah. Jelék cang gitu. Jelék ci. Biar jeneng cang jelék. Apa? Yang penting pemikiran cang intelek. Jelék pemikiran intelek. Kau biar wajah cantik pakai bidadari, tapi hati mengandung bakteri dan ekek memberi. Sing, Ci sing ngerti cang Inan Dua ke dini. Ci Inan Dua ke? Cang, di mana orangnya cang marah kan iring Dua Agung cang, cang Inan Dua ke. Dua kéngkén ci? Dua cang. Yén mula seken ci dua. Kéngkén? Nang main nang liman ci ya. Maksud ci? Ha. Ba. Dua. Ha. Liman ci bensik dinas ci jang. Hah? Dinas ci jang. Ha. Nyonggok ci antasan. Ha, yén mula ci seken dua. Kan main berjalan. Nah, Budi pergi ke pasar. Oh. Oh, nyak cara bodoh. Dua kaiban ci orang ci. Né bo tipikal ci. Tipikal engké. Tipikal cara buka sengak ci cara wasit. Cara wasit engké. Inang-inang ci ba, inang-inang kemu mai ci ngliksek onyangan alih ci. Oh. Ngalih pelih anak. Ngalih pelih timpal. Makané sobiang aja ida danéné do sampé apa ngadané bisa raga cara wasit. Oh, gitu. Ya pelih anak alih. Oh. Jani kéngkén beneh pelih nak pada misi lan luungé anggo untuk ngajegang seni budaya Bali. Aja cara orang ya. Sing jadi gitu, apalagi ini jujur manten yang luar biasa. Saya doakan siapa pun yang nonton pada malam hari ini, tiang doakan semua sehat, murah rezeki, panjang umur, dan sukses selalu. Sukses selalu. Ya, dadi tunas ijang pang sugih ajak makejang. Wah, pang sugih nyén orang Cilacap. Iya, ya pokoknya sugih. Oh? Ngelah gaé undang drama gong. Sira uning banyak bungkur manten nak mas pasang WC. Nah, lu bulan buncit kita mudah. Saking sugih. Hadir, hadir, hadir. Hah? Jak mau biayot kan di Cibejingah. Eh, iya. Oh, biayot orang Bejingah. Ngene, ngene. Ngugul-ngugul nak mekolong mungkin cai. Ngene. Sing kena ban cai Dua Agung cai nini. Oh, Agung Ketut Rai ni. Adi Agung Ketut Rai, eh. Hah? Sira ni? Anak Agung. Oh. Dua Agung. Céncéng bumi dini di Menawaratna, pagi. Oh, tukang céncéng ni. Tukang céncéng, tukang mangunyi gitu deh. Oh, Dua Agung ni. Dar. Ya. Dir. Ya. Gelah kal medal, Dir. Oh, nek, nek, nek. Belakang, belakang.